Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karbi Anglong Autonomous Council pen Constituency 3 rong arat apharman Chief Executive Member pen rat atum angbong chingki chethan mate interaction ajaimek kedeng kepangcheng. Arkoi niphai 15 arni West Karbi Anglong Socheng Constituency arlo Langerdang ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathikpon ajaimek ateng pen CEM interaction ajaimek chengpon tanglo. Bangso asai angdeng along jasemet chingrum nang, chethan nang lapen chingthur nang pu athepi enponsi havar arat apharman Team Karbi Anglong pen rat alamthe karjuji aphan adim aklong an palidam bom tanglo. Chingki chethan amei jutdet aphi Socheng Constituency arat apharman lapu Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member pen ajok inut pen inut aphan pekar-om lapen longle patta ronpon. Havar arat akar-i ason CEM aphan kepachinidun mate tokjir alo kipidun ason an prapjin pen sai klempon phitpo puta rat ameipi along pen CEM pen lamthe chechak tekang. Si along Langerdang kepathu aklam along nelitum kevang abangke je rat atum pen kachingki chethan kachimung. Lapen ladak chethan chimung pen dak kopipi asai angdeng ma keklemponji, laso aphansi nelitum rat pen dak pinpur along ta dengponlo, dengpondet pen lahai a-scheme kapachunji aphan, lahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kevang, lapen ke dak ke officials kevang, dak District Commissioner ta do, Superintendent of Police ta do, DC, SP pen chenglok, Principal Secretary pen chenglok, Secretary kedo-an, officers kedo-an, DTO kedo-an tame nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council abitung si vanlo. Lasi laso isi isi pen Socheng constituency along kopipi asai angdeng ma kenangsot, kenangsot mukha an kapachunji aphansi nelitum dak pini dak rat pen chingki. Hamren along la 100 bedded hospital mantu si. 100 bedded kali, 150 bedded. Laso abangke nelitum prapjin mengpupo, nangtum chinilo akam ketang-etlo, lasi pini ta neli langdam, lasi prapjin meng kangpuji aphansi nelitum. Sir, Hamren la DTO office abang men? DTO office abangke, ladak abangke non abangke nelitum state government pen chingki nanglang, lasi prapjin pen tame kipiponji aphan boi. Lapen Hamren a-town along abangke, ladak abangke a-ward 3 tame, lake do-an arong tame, dak mesen atovar, paver block atovar pen chenglok, black topping atovar, lahai tame ningkan isi angbong kapetang-etji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen bor-ipon. Hamren Branch Secretariat along kenangsot ahut hala receive longledet. Dak kelongle an ahormu tame nelitum kopipi ma lahai ahormu tame kepachunji aphansi nelitum bor-iponpo. Lapen ke dak Thetan a-secretariat mo non pi kipiponji aphansi nelitum non state government pen funding aphan chohang bomlo, dolo pulote mesen a-secretariat kipiponji. Jate Diphu secretariat ason dak ta jate mini secretariat kipiponji aphansi nelitum bor-iponpo. Jasemet JJM Jal Jeevan Mission ke mo eta nangtum arjulonglo, la ketangte Jal Jeevan Mission a-scheme an ke kapetangji aphansi neli pini ta hukum pilo lapen prapjin pen kapetangji aphansi keklemponji aphan bor-i. Sir, la PGR VGR along kachesong hori sai pasang. Lake nangtum ta chinilo ke sub judice dobom, sub judice dobom ahut ke lake un-elo. Lake parliament along ta chethan longle, assembly ta chethan longle. Lake court si bang PIL case pidet. Nangtum ta chinilo ke lake. Sirkluk adonri dak border along. Dak abangke non isi isi pen tovar pen ekimen ke la border area na tovar non vanbomlo, nangtum theklonglo. Khanduli an hadak Langvoku an atovar tame dak Langhemphi atovar an tame dak tiyar ponbomlo. Lasi mo tovar mesen pulote dak kedam kevang atovar avar sayong si mesen pulote kachingthur asai angdeng tame isi isi keklemponji aphansi bor-iponbom. Choro, sir. Karbi Anglong arlo kedo Khasi akhei asongjam mate United Khasi People's Organization abidisar Thomlen Ratane bangso pirthe pen kachi-o. Hako pen pini lapen ke mo non aphi tame doverji Karbi akhei pen kacheraplok kethedung, lamlun punon, tomo hirjir punon, karkli kaphejo anparta me rong rup kekim atomo chingbarap Khasi akhei asongja Thomlen Ratane Birsingki arong amekar bangso pirthe pen chiutanglo. Alangli ke 1996 ASDC ingtangkring ahut mass movement klem kachepaduk abangphulo. Movement klembom ahutsi Amri lapen Chinthong along kedo Khasi akhei ahamphang asong United Kharwang Nongtung Dorbar Phre achiklo niphai 10, 1996 arni amahang pathektekanglo. Anparta me alangli non United Khasi People's Organization along bidisar arpu klembom ahut alangli sangtet jutdetlo. Alangli jakong dote khei mate rong rup kachingthur anparta hamphang asong along jasemet cherap chetodun pame abangphu Birsingki Center Development Committee akongchunbang ningkan 7 klemdunlo. Amri Chinthong chethakthi ako mate Undivided Amri Chinthong ahut Amri Chinthong Progressive Committee tame Assistant Secretary klemdunlo. Ruling party kevang aling tame mondol level arpu keme longdunbom. Alangli lo kecharli anat ardi kipipik abangphu. Lasi Birsingki ME School along tame SMC President arpu penang an klemdunlo. Anparta me alangli Birsingki Center along High School avedet ajok Presiding High School pinchongsi penang an aningkan President arpu klemponlo. Lasonsi alangli la-an chot ta kalisi Birsingki amondoli along deacon aman longdun. Mondoli arlo kachingthur nangji pura mondoli mate rong akongchunbang ningkan sirkep an aningkan klem chepadukpon abangphulo. Non alangli Khasi akhei pusitame Karbi alam kethek pen anpar lamlir lamcho anta thekpetsi ketok kelang anta cherapdunbom. Non lapuson abangphu ilitum angbong pen avedet ke kadokave atum aphansi akanahok dokok. Alangli rengtik tame khei kachinghon puvoiphit tame alangli kam keklem along khei alam kepathe lapen dhorom alam pathethe. United Khasi People's Organization amephu Pynsgeinlang Ratani pen japonsi UKPO kam klem rapet atum ahem humri damsi song alam lapen Khasi apoho pen kejutsi manpeng pen chepadiponlo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Karbi Rongbarim arong along lamki kedokok aputhak lamklar kachipipon. Arkoi niphai krepho arni Lahorijan Karbi Rongbarim arong along lamki kedokok aputhak Karbi Rongbarim arong arat do-an lapen song throk asong angbong chingvai chingsai-etsi puthot lamklar chipiponthu. Kedamtang nini nithom malom pen Karbi Rongbarim arong angkang along pangthekthekthe atum hem rit longle nangkethidunji aphan kabor-ibom atum song throk asong atum kacherapdun thangta ave pu Arkoi niphai krepho arni chingki chethan longsi ning kangsam chepaklangsi puthot pherangke amei kangnithu. Non nelitum ladak Rongbarim along puthot nelitum press meet non kedothu abang la je, particularly thihek pen di la jitu song throk aphan patumi nelitum la press along ba social media along kipupon alamthe kadokave an abangke alanglitum aphan nelitum keropon lason ta do, sitame kele damde, kechok damde ahormu ta penang an alanglitum aphan do pu lasonsi alanglitum ta pini mohet jong ta vanglo. Nelitum alam abang dak song throk atum ta Karbi Rongbarim along nang visit lo. Lasi chingki chethan pakalo. Nelitum Rongbarim arat kadokave ta dolo. Lapen thu song throk pen ta bang phokep throkkep alanglitum ta dak vanglo, nanghumrilo, nelitum office along alamthe ground reality abang kopi koson ajoinesi lason je song throk amen nangklangdun plut ma pen neli abang kopi pusi lahai kadokave alam kaningje ma pu alam abang kachingki neli ta lamklar kadokave ta alangtum along ta non son media along pen badet ta nelitum mohet chingkidunlo, neli ta alanglitum aphan ta diya chohangdunlo. Kechokche kelele do-an sitame chidiya ponsi roi nangpo lo. Pen alanglitum ta nelitum bihek thihek pusitame nelitum aphan ta isi alanglitum la-an asong kethe kasolai atum, alanglitum manpeng kedo atum, alanglitum nelitum aphan ta Rongbarim arat aphan ta nangmatha pen nangkachingki kachethan pon kadokave a-discipline, a-dignity, alanglitum rat kadokave le alanglitum hoi pen le pini arni ke alanglitum ta rat lo, lasi rat pu nangkoklo, alanglitum hoi a-members kadokave alanglitum chevan sitame nelitum aphan nangkachingki lin ta discipline way pen alanglitum arleng ithe atum kaningje ahut alanglitum members atum mane nangningjedun pa-oi pa-ai puson ta alanglitum paningje longle chingki pakka pensi nelitum mane pupu hin hin ta nelitum isi mane chingki pon thulong pakka ma ining abang ingsam thurelo, song throk atum aphan ta. Lapen nelitum ta alanglitum aphan lasi choningridun thulo je Rongbarim along, nelitum along ta, athe nelitum methang aphan chot kali, la don pharo phli pho arat aphan det chot kalilo, Karbi Anglong border kerai komji aphanlo, pen alanglitum amoto mata Hemprek lapen lahai border kerai kom kadokave isivet lo, common platform, common issue lo, alam abangke Rongbarim issue mane border issue lo. Lasi laso along alanglitum song throk a-leadership atum ta isi a-dignity, isi a-discipline nangchepaklang pon thu abang neli abangke, son abangke song kejapon atum ta thek serser dolo pu abangsi neli ahin pen ta, neli personally ta neli ta lasi matha pon thiplo. Lapen ke alanglitum nangchingki kadokave ta dak alangli ke junior langle, senior langle pu alam lahai avepin pen, lasi kat lahai nangchingki pon pame long abang nelitum ta ning aklong pensi accept lo lapen nelitum hoi pen kechokche kelele do-an alam nelitum ba neli hoi pen, neli kaningje mane nelitum kachingvai alam pulo he ya. Seta non abang neli personally si kaningje nangnaklo. Seta neli kaningje pon jitu sorkar, dak central government, state government, lapen autonomous council ningsi song throk aphan abangke jitu settlement non anta kuri latum tame pa-implement thek pakak kelang le kopusi netum achisovet arong asor le netum le ladak le song throk hoi pen aphan le kopusi netum settlement kipi unpo pu alamthe aputhak alanglitum bikhekkoi laso alamthe aputhak ta nangputikanglo. Lasi laso alam abang ta neli kaningje ta kechok damde kele damde do-o tahai po. Seta neli halaso apor ahut laso alam neli kaningje abangke mane song thepik mati, hajar hajar a-cadres do, hajar hajar apini do. Laso along song amen pen pu aphan ke netum abangke netum kachothi tang alongle ke asavet ta kepegi aphan ta netum ta matha thu nangkok pu ya si neli abangke lasonsi phot pen akematha lasi halaso kematha dam abangke neli ta inut monit chotpo. Mane chokchedetlo pusi neliphan, neli methang mata neli chikubirlo. Lapen song throk akorte ingjir do-an aphan tame neli diya chohang thule thotlo. Diya kachohang ta ini ka-acting thap pu kalilo, ning aklong pensi diya chohanglo. Athe diya kachohang le monit so kemanji ba kopine daji pu kali, ahokpet alamthe abang kopi koson ma pen halaso apor ahut neli kopi kematha pen tong lason kaningje pengne lason do tahai po sitame Rongbarim ajoine, Rongbarim arat ajoine pen border issue ajoine abang neli ke diya kachohang chot kali. Ajat angdeng le damnei an seta neli dampo, kachepabinei ko-an ma seta neli chepabi aphan ta ready lo. Pen keklem rap pen nang, neli inutvet arong kali, neli inutvet alongle kali, neli po neli pai det, neli phi det alongle kali ladak, Karbi akhei, Karbi abaha pen alongle lo. Lapen ke alanglitum tame pini nangthan tekang kisuman alam arjumesen, arjumesen alanglitum pini nangthan tekanglo, song throk atum ta. Lasi ning arong pik anlo, mane chetong thudet, chingki thudet abang ke kangnek kangni ako nelitum ta la-an sose confident lo. Lasi song throk atum abang ke, laso alongle along abang ke involvement zero. Thangta ave. Alanglitum ta nangsi, ini ke nelitum ke patu ave masi confirm longlo. Rongpi hem ahemtun atum pen sining recho barithe arnam aphan chethok chejir mate chardom chardi pon. Pirthe angkangpi along akhei tin atum sitame methang methang ajutang jubat lapen methang aron pen arnam arni atum aphan kesung keboi choklem chodam amo do-an kemesen nangji aphan chardom chardi pon bomlo. Lasonsi Karbi Honghari adhorom kirim atum sitame hako penta methang aron ateng pen sining recho barithe aphan chardom chardi pon vang bomlo. Lasonsi Arkoi niphai krepho arni Amri constituency keparlo Lower Amri Chalaer Ram Bey arong amekar Rongpi hem asor sitame mesen pen sining recho barithe arnam aphan chethok chejir chardom chardi pon. Bangso sining recho mate barithe arnam aphan chardom chardi pon along Kurusar Sarthe Rongpi lapen Hemphu ke-ot abangphu Ram Bey lapen rong asar lapen habe pinpo atum ahin pen kepachini pon ateng ke labangso chethok chejir chardom chardi pon ason do-an sitame mesen saide bomut bokan pen danglok longhong angthin angphor do-an ason sitame mesen pusi alanglitum pen than pachini pon. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Ta. To, lasi pini ladak nelitum Dunong Kerala havar lapen ke ladak Chalaer Bey arong along sitame Rongpi asor pini ladak barithe sining recho, longle recho along kachardom along sitame pini nanglitum news light mate Malong News atum aphan sitame nanglitum athengno nelitum kaningje dam alamthe nang ke lahelo. Laso Rongpi asor barithe kachardom along nelitum Janta Recho Janta Si-im Arni pen kasonse angdeng pen kadokave labangso news kelang atum sitame chok mate chokche pusitame nelitum aphan nangdiya ponpo pusi nelitum ahin penta ningje thelo. Sitame nelitum ladak Chalaer, Bey arong, Nongkirla arong, Du Nongkirla havar kecho abi apan along abangke riso ejang, ok langpong, ok soklet kecho nangji athe, laso abi apan, kecho abi apan kebidam abangke Janta Recho, Janta CEM arni pen nangkapingkhatkang, nangkapinlarkang ateng pensi pini athu kecho avak kecho ahut ke rongber rongthak, aklengdun aklengsarpo sitame nanglitum kachepachini nangji pu angdeng alongsi nelitum aphan ok langpong ok soklet nangthik pitekangsi ladak pini ladak Chalaer Bey arong Rongpi hem Barithe kacho-ardom arni abang nelitum ladak ok langpong ok soklet kecho angdeng anghoi nelitum pachun pon iklo. Lapu-an dak non amat pini ladak ok langpong ok soklet kecho mate dak Chalaer Bey arong along abang neli ahin pen oi barim aman pensi nangningjidun iklo.